voulais remercier Laurence, Fabrice, Olivier, non seulement pour l'accueil large, c'est la deuxième fois, mais aussi pour le boulot de fond de dernier télégramme. Quoi. Comme disait Serge tout à l'heure, c'est des grands éditeurs, mais ça se sait peut-être encore pas assez. Quoi. J'ai vu cela qui marche, file, dans les couches strates de nos rues, qui file dans nos rues courant fou, qui marche. Marche encore dans nos villes folles, qui courent, arpentent, filent. Ciel bleu fou, ciel perdu. Cela qui court dans nos villes foules, dans nos villes masses, qui filent nus au travers de nos friches zones, qui sont là, œuvrant, traversant. Qui sont là au-devant, courant, marchant, vivant, qui brassent, qui courent dans nos villes folles, mixées, mêlées, dans nos villes folles de s'en mêler. J'ai vu celui-là qui marchait seul dans les trous de nos villes. Un seul homme, danse noire, nuit folle, dans le trou noir, nos nuits blindées, dans nos bitumes, friches, zones, celui-là, qui marche seul, retiré, unique. J'ai vu grand ventre, les deux oreilles, vitesse extrême et vieille machine à trafiquer mots m'échappant dans la grande linéarité folle de la parole échappée. J'ai vu homme travailler encore, avancer toujours, et puis là, soudain, dans la lumière de midi, soudain, inondé. J'ai vu homme travailler. J'ai vu fleuve le long de trains rayant l'Europe, débordant, inondant, maisons, champs, prés, arbres, fleuves tissant à travers l'Europe leur force, leur puissance fluide. J'ai vu train devant grand poteau jaune noir. J'ai vu train rayant vite le pur azur et or, le grand rayonnement pur des champs griffés au travers des fenêtres vite. J'ai vu yeux rivés rêvant derrière les fenêtres des trains filant à 300 dans le pur azur et l'or du sun au fond de la station et maritime. J'ai vu gare, port, maritime, filant cramé sous le sun, dans l'étendue béton d'attente des wagons de marchandises et containers transmondiaux jaunes, verts, bleus, blancs et slogans tagués au pochoir sur leur flanc indélébile. J'ai vu type crever là, écroulé ou endormi. À peine somnolent, ivre, blindé, raide ou crevé, type là contre le mur des villes encore, les dépôts croûtes couches de nos carcasses rebucrasses dans les déchets vitorentiels, écroulés là, dormant ou crevé. J'ai vu ses yeux gueulant la faim au réveil, j'ai vu ses yeux au-devant de ceux qui marchaient loin devant, ses yeux aberrés, ce regard cinglé, cassant cru, ce regard-là qui vous coupe net et impact. Net, rude, sèche, prunelle, flèche, tendue, morte, et celui-là qui marchait au-devant de ceux qui marchent, et travaillent, perdu encore, et toujours. J'ai vu gars avancer dans la nuit, rive, jour, aube lointaine, avancer dans l'aube, jour, nuit, au fond des tunnels, rame défoncée, de l'antique roulotte de la terre, lointaine encore, qui fumaient leurs clopes entre les wagons,
Et leur braise sous le nez, soudain éclairait leur trogne, et plaf, retombait dans la nuit à toute vitesse, vitesse, vitesse. Une furieuse bande qui courait à perdre nu, renouvelait le souffle, et leur vraie vie était là, ouais, pas ailleurs. J'ai vu, fatigue énorme, clope au bec, langue exténuée, vidée. Que dire encore, encore, la nuit tombait loin, et celui-là. Celui-là qui ne marche plus avec cela. Cela qui dans la nuit parlotait, buvant vieux blues, cela qui buvait vieux vin piqué dans le brouhaha des discussions longues, qui parlait avec des femmes de lait au fond d'une de couleur, au fond de la nuit brute, et qui encore buvait fort, laissant couler cette douceur, cette caresse seule de la nuit forte, brute, enflée de musique, de vin, de sexe palpitant ouvert, enflure coulant douce dans les corps et foutu désir courant, avec les corps et la nuit couvrante, la nuit forte, la nuit brute. Et j'ai vu le ciel, ciel, ciel perdu bleu, et tout ce qui marche, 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 et tout l'or noir est entré en moi. Ça y est, c'est fait. J'ai fait la poème de nos nuits fortes, brutes, des douceurs du fin fond de nos nuits brutes, du fin fond de nos amours tarés, de nos putains d'attachements physiques, de nos ventres d'affect, de culte, de sexe, de nos ventres nuits, du vent de nos nuits chaudes. Ça y est, c'est fait. J'ai pris le trou, le noir de vos bouches, le noir de vos bouches creuses, le noir de vos bouches ventres, le noir de vos bouches. Ça y est, c'est fait. Je tchatche au nom du noir des bouches, ça y est, c'est fait, tout votre noir rentrez en moi, le noir, le doux noir de vos trous d'ombre, le doux noir de vos fonds d'ombre, le doux noir de vos doux chemins, vos ventes, vos trous d'ombre noirs, tout le noir d'amour qui est en vous, ça y est, c'est fait, c'est fait, c'est fait, le vieux blues s'écoule, l'afflux s'écoule sur vos ombres de terre, ça y est, c'est fait, c'est fait, c'est fait, vos vieilles notes, vos belles discussions, vos vieilles notes, vos vieux grooves, ça y est, c'est fait, c'est fait, c'est fait, j'ai pris note, j'ai pris charge, j'ai pris vos noirs, vos chemins des morts sont dégagés. Ça y est, c'est fait. J'ai bien pris note. J'ai bien pris charge. Tous vos noirs, vos chemins des morts sont dégagés. Tout langue est là, crit, crure, tout tâte et pas de mots. Tout langue est là, quand tout nouveau son, quand tout nouveau son inouï dans là autour, tous les jours, dont on parle, langue, vague, noir, trou, oui, tout langue est là. Quand la crit son, elle parle, démarre, monte, puis revient, revient dans son trou, parle, langue, vague, noir, oui. Plus d'autres possibles maintenant que de là, avec le corps, ça, cette langue, avec le corps puissant, le corps amenuisé, le corps détruit, le corps malade, le corps courant, le corps criant, le corps tremblant, le corps murmurant, le corps taisant, avec le corps malade tordu et la parole entrée dedans. Avec le corps puissant, courant, et la parole crachée devant. Avec le corps abattu, avec le corps hurlant, avec le corps tordu, avec le corps putain. Avec le corps marchant, marchant, avec le corps tu. Avec le corps merde, avec le corps sac, avec le corps vidange, avec le corps souffrant, avec le corps hurlant, avec le corps tordu, avec la panse pensant, avec la panse creusant, avec la panse creusant, vrillant, déchirant, avec la panse tournant, avec la panse trouant, avec le corps vrillant, déchiré, avec le corps troué, avec le corps trou, avec le putain de corps deux, avec le putain de corps merde, avec le putain de corps hurlant, vrillant, avec le corps tu, avec le corps ça, avec le corps tu, que là. Que là, avec le corps, la parole bouche plus possible autrement, que la parole bouche avec le corps vibré, la parole bouche avec la panse vibrée, la parole bouche avec la sens vibrée, la parole bouche hurlant, tout langue est là-dedans, tout là, elle là, parle, langue, bouche, noir, trou, parle, langue, vague, noir, oui, quand de bruit, sorti du trou, sorti de bouche, oui, de cette bouche comme une brute, oui, quand sort pour... Pour tâter pas de mots. Quand
Quand on parle, comme on marche, tout le parle est là-dedans. Comme marche, comme marche, comme marche, comme marche comme une brute. Oui, quand tout langue là, elle là, quand brute. Quand marche sorti comme on marche, oui, quand corps vrillé comme une brute, quand le corps tue, quand le corps ça, quand le corps tue, quand le corps ça, quand le corps hurle, oui, quand tout langue est là, tout là, elle là. Tu reprends encore, comme ça qu'on salope, tu dis. Qu'on salope à pleine main tout ce qui passe. Fuck the fuck. Ça peut plus. Faudrait vraiment. Parce que là, papos d'encore nous dire toujours que quoi, merde. Ouais, on salope. Ouais. Peut-être ben qu'on salope tout d'idiot. À tout retourner le bazar, à foyer comme ça partout. Mais encore une fois, et ce sera la dernière, faut pas charrier. Oui, peut-être ben qu'on retourne tout le bordel, à plus savoir quoi. Mais moi, je te dis, ce bon patois de pleine terre, là, faut pas le déjà qu'on défriche. Cultive, malaxe, pétrie, gâche, salope, conscule dans la boue à longueur de, mais faut pas oublier, hein, jamais, faut pas oublier qu'il existe ce moment où l'on voit le ciel. Le cul du ciel, en plein centre, là de l'œil, le ciel et les bêtes mortes. Les bêtes mortes et les frissons d'hiver, les frissons d'hiver et les peaux des hommes bougnafiant hiver à la chasse au fuck. Les peaux des hommes refroidis, plein d'hiver et de ciel blanc. Ciel blanc et de frissons à fleurs sur la terre blanche d'hiver dur, la terre blanche d'hiver craque, la terre blanche. Il existe ce moment où ça retourne, craque impeccable, violent, indéniable, où ça retourne et touche comme pas. Ce moment où le corps à sec, on s'en prend plein, où le cul du ciel, retourné, avide, te souffle. Où t'es là, agribouillé devant la terre blanche, la lumière qui claque d'hiver blanche, qui retourne le corps imposé doucement sur la terre blanche, d'hiver blanche, où t'es là passant. Corps reposé, les oiseaux, il existe ce moment où l'on voit les oiseaux, ce moment où l'on file à plus rien et à plus puits dans la terre blanche, et les oiseaux, les bêtes, courent comme pas. Au devant du chasse ressemblant de plus en plus aux bêtes qu'il court, aux bêtes froides, aux bêtes muettes comme chasse muet, tendu, épiant, affûtant. Il existe ce moment où sous le cul du ciel on est comme, sous le cul du ciel blanc d'hiver et de froid blanc comme des bêtes de somme et de froid blanc, où l'homme chassant à la peau d'homme d'ours blanche court file à la trace et jusqu'on corps file les fils, où au fin fond de la course épuisé, alors laisse, laisse,
Laisse aller à la trace les bêtes dans le froid d'hiver blanc, écaille jusqu'à plus puis l'homme chassant, affût, dans le souffle épuisé, dans cet air craquant et de froidure de gel, laisse filer, s'envoler à fond de ciel, l'homme. Épuisé. Épuisé. La fin était là. Reposer les oiseaux. Laisse. Il existe ce moment. Il existe ce moment où l'on voit. Alors, faut pas nous faire, hein. La chasse au fuck est affaire trop d'hommes rudes. Faut pas nous faire chier, quoi, merde. Bonsoir. Donc, je réitère les merci à Fabrice, à Laurence et à Olivier. Je vais vous lire trois choses. Une première chose qui a pour titre Ultima, qui est un texte constitué de fragments dont les phrases sont inachevées. Donc je vous invite à soit mentalement, soit à voix haute, à les achever pendant ma lecture. Ensuite, je lirai un extrait de « Avoir lieu », un tout petit extrait, le tout début du texte « Avoir lieu » qui a paru au dernier télégramme. Et enfin, je lirai un extrait d'un travail que je mène avec Vincent Tholomé, qui est un auteur qui habite Namur, et qui s'appelle Notre affaire commune. À partir d'aujourd'hui, tu inverses l'ordre des membres composant l'énonciation de toutes. Chose perdue! Être des êtres humains, je sens bien qu'ils ne sont pas plus ouverts que la pauvre pense de l'homme. Ton intervention sous une autre apparence, tu peux te désengager facilement, plus rien ne te retiendra jamais. S'étaye sur un rapport au monde qui nous dépasse, la nécessité du vivant demande. Tu peux tout changer à tout moment, tu peux tout changer à tout instant, tu peux changer ta tenue de camouflage, tu peux tout changer. Cessez de penser en termes de maître d'esclave aujourd'hui, cessez de penser à Hegel. Espèce de corps qui rend possible la résistance, espèce de corps qui transpire un peu trop. Participe à la production de souffrance, nous cessons de participer à la destruction du monde. Question à faire vivre est un verbe, casser est un verbe, le verbe est formé par l'infinitif. Sommes prêts à une action, sommes prêts à une action vivante, sommes une machine de destruction. Affirmation isolée, ta confiture se passera très bien de beurre dont non, demain je ne mangerai plus de confiture. Déterminer le type d'organisation que nous voulons est une galère. Jamais renoncer égale aujourd'hui, nous sommes prêts à l'affrontement. Est-ce que tu es prêt à l'affrontement? Larmes, nous cessons de participer à la seule production des larmes, nous cessons là de pleurer. Conditions de vie atteintes, nous créons aujourd'hui les leviers de oh, c'est compliqué là. Parle jamais avec celles, avec ceux avec qui nous n'avons jamais parlé jusqu'à ce que nous faisions l'amour ensemble. L'existence hors de moi est le lieu même de la colère, hors de moi est le lieu de toutes les colères. Le contrôle se surajoute à la destruction du lien social, se surajoute à la solitude. Arrêtons la dénonciation, passons à l'action, produisons une
Révolution. Trahi, nous en appelons à la non-programmation du vivant, nous refusons le. Même. N'hésitez pas, c'est le grand détissage, n'hésitez pas, le vivant ne tient pas sans. Fil. Rase des logiques individuelles, oui, j'ai trop besoin de comprendre la promesse à. Jaline. Démonter, je sais le remonter, je sais le transformer, je sais l'adapter, nous disons que. Tout est possible. Sans discours orienté par application préétablie, je ne suis pas une. Salope. Nous savons cela aussi quand le désir est une question d'économie politique et de. Poésie. Matériel, je suis une accumulation de poésie matérielle, je trafique une accélération de. Du temps. Personne qui demande, je parle avec celle, avec ceux, mais qui jamais, avec qui jamais, je ne rêve pas, ce qui s'appelait pouvoir sur les êtres peut devenir puissance pour. Règne de la séparation, il nous faut actualiser les promesses non tenues jusqu'à ce que. T'emmerde. Discours de vérité, création de lieux pour que les gens se rassemblent et se. C'est bientôt fini. Action maintenant, va nous falloir apprendre à penser sans. Sans toi aussi. Se prendre par la main a toujours été ce que j'attendais de l'amour aujourd'hui. N'hésitez pas à. À te prendre la main. Mouvement commun concernant l'homme en tant qu'il est dépassé par. L'amour. Vivant camarade, sortir de l'isoloir est une nécessité, d'autres nécessités sont en. Allez en prison. Commun de toutes les formes de vie, n'hésitez pas, le vivant, n'hésitez pas, nous. Nous sommes dans la merde. Bravo. Bravo. Donc, nous. Nous vivons un tournant dans l'histoire de nos vies, et nous ne le savons pas encore. L'histoire bascule et nos vies avec elle, et nous ne le savons pas encore, nous ne le savons pas encore vraiment. Nous le sentons peut-être, mais sans savoir quelles seront les conséquences de cet événement, pour lequel il est inutile que nous nous préparions. La nécessité que nous avons de vivre un tel événement dialogue avec la nécessité que nous avons d'être pleinement vivants. La nécessité que nous avons d'être pleinement vivants dialogue avec la querelle que nous entretenons tous entre servitude et liberté, querelle entre servitude et liberté, la nécessité que nous avons de vivre cette querelle entre servitude et liberté, la nécessité que nous avons de vivre cette querelle, dialogue avec la nécessité que nous avons de répondre par notre présence dans l'événement. Il y a ton corps. Ici. Nous. Il y a des murs. Il y a nos corps. Il y a des frontières. Il y a les espaces entre les corps. Il y a les corps qui traversent les frontières. Il y a les corps qui parlent. Il y a les corps qui se taisent. Il y a les corps qui regardent. Il y a les corps qui dorment. Il y a les corps qui attendent. Il y a les corps en action. Il y a des corps qui meurent. Il y a des corps qui meurent. Il y a des corps dont on se souvient. Il y a des corps qu'on aime, il y a des corps qu'on touche, il y a des corps qu'on refuse. Il y a des corps qui fuient. Il y a des corps qui fuient. Il y a des corps qui fuient. Je fuis, je fuis, je ne cesse pas de fuir, mais en fuyant, je cherche une arme. Je fuis, je traverse des frontières. Je fuis, je bâtis des murs. Je suis un corps parmi d'autres. Je suis un mur. Un mur parmi d'autres. Je suis une espèce de frontière. Une espèce de bien étrange frontière. Je suis un mur avec des espaces à l'extérieur. Je suis un mur avec des espaces à l'intérieur. Je délimite des territoires. Je suis un corps avec autour de moi des murs dressés pour bâtir des maisons, des murs dressés pour faire de certaines frontières des lignes infranchissables.
désir des corps passe par la chute des murs. Le désir des corps passe par la traversée des frontières. Ainsi est-il nécessaire que murs et frontières existent. Pour connaître leur chute et leur traversée, leur existence est nécessaire. Ainsi les corps tracent des frontières, ainsi les corps dressent des murs, ainsi les corps les traversent et les abattent. Ainsi les corps vivent leurs désirs. Pour finir, il se pourrait que pour finir, chacun des mots qui sortent de nos bouches ne nous appartiennent réellement plus. C'est-à-dire qu'il se pourrait que pour finir, nous admettions que chacun des mots qui sortent de nos bouches ne nous appartiennent pas, ne nous ont jamais appartenu, et pour finir, c'est-à-dire pour commencer de vraiment commencer, il se pourrait que rien ne nous appartienne. Il se pourrait que nous soyons présentement dans une espèce de rapport d'activité où rien ne nous appartient, et cependant, il se pourrait que nous produisions quelque chose de l'ordre d'une relation. Quelque chose de l'ordre d'une relation vivante, quelque chose de l'ordre d'une production commune, quelque chose pas fait pour durer, quelque chose qui veut durer, quelque chose fait pour vivre, quelque chose fait pour donner à vivre. Il se pourrait que le peuple, cette masse informe plus incolore et faisant nombre, il se pourrait que le peuple ne m'appartienne pas. Et cependant, il se pourrait que cette femme là-bas, au milieu des supporters, accepte de me faire manger une de ses frites sous les lumières des caméras, et il se pourrait que je montre cette femme à toutes les caméras et que toutes les caméras filment cette femme à l'instant où elle accepte de me faire manger une de ses frites. Il se pourrait que les images filmées soient largement diffusées comme preuve du soutien du peuple à mon action politique. Et il se pourrait que les corps, un jour, n'en pouvant plus du mépris qu'ils subissent, refuse de tolérer plus longtemps cette espèce de crime de masse organisé à l'encontre de la Dikneta Uma. Uma. Il se pourrait que cette preuve d'amour que je demande, je la retourne enfin face contre terre ou face contre les corse d'un arbre, un arbre encore vivant, si possible encore vivant, et il se pourrait que je pense enfin à l'espace entre nos corps et que je pense enfin au vivant de cet espace et non plus à son risque de mort. Il se pourrait que je pense à cet espace entre nous, non plus comme à un espace préalablement à conquérir, avant ton acquiescement, avant ta servilité à venir, mais comme à un espace très quotidiennement nécessaire à nos vies. Il se pourrait aussi que je devienne chanteur pop et que le titre de mon premier succès soit quelque chose comme « Douces vacances entre nos corps » ou « Vertige et vide à la plage » ou « Toi et moi sans maîtresse ni maître » égale « Délice plus approche » égale « Sans retour, mon loulou, sans retour ». Il se pourrait aussi que je prenne
grand plaisir à éplucher pour toi des pommes de terre en fines lamelles et que je les sale avec du gros sel et que je laisse dégorger pendant 3/4 d'heure les pommes de terre, puis que je pétrisse une pâte faite de farine et d'eau et de sel et de beurre et que j'étale la pâte et que je fasse cuire ensuite les pommes de terre à l'étouffée dans la pâte et qu'après la cuisson je fasse un trou dans la pâte cuite et que je fasse couler de la crème fraîche liquide sur les pommes de terre qui alors absorberont la crème. Il se pourrait que je te parle d'une femme nommée Lucie, femme de ménage chez des médecins, femme de ménage chez des notaires, femme de ménage dans des hôtels, à la campagne, dans cette ville. Il se pourrait que je te dise combien et comment la haine de classe empêche de penser le monde. Il se pourrait que je pense que tant qu'une classe veut régner sur une autre classe, aucune vie libre n'est possible. Et dans le même temps, il se pourrait que je pense que tant qu'une classe veut se défaire du joug d'une autre classe, aucune vie libre n'est possible. Il se pourrait que je t'écoute me raconter pendant des heures et des heures comment manger un être humain sans détruire de lui aucun rapport existant qui le constitue. Il se pourrait que je t'écoute me raconter pendant des heures et des heures comment incorporer toute chose en toi en considérant toute chose comme une bonne chose ou est variante. Il se pourrait que je t'écoute me raconter pendant des heures et des heures comment incorporer toute chose en considération, en considérant toute modification de ton être comme une bonne chose. Il se pourrait que je t'écoute me raconter pendant des heures et des heures comment ne pas considérer ce qu'il y a en toi, comment ne pas considérer ce qu'il y a en moi, ni en nous, mais comment ne pas considérer ce qui vibre en toi, ni en toi, ni en moi, ni en nous, mais comment donner une espèce d'attention à ces lieux hors de toi, hors de moi, hors de nous, ces lieux comme des points à partir desquels nous mettre en relation avec d'autres points, nous mettre en relation avec d'autres lieux, nous mettre en relation avec d'autres corps. Il se pourrait que je t'écoute me raconter pendant des heures et des heures comment tu ouvres les yeux plus deux ou trois autres zones de ton corps plus deux ou trois autres zones de ton être. Il se pourrait qu'à force d'insister, il se pourrait qu'à force de rater, nous parvenions à vivre chacun de nos ratages, non plus chacun de nos ratages comme un faux pas, mais chacun d'eux comme une espèce de charmante, inédite et déroutante joie. Solo le parole che non si vendono sono poemi. Il poema ha parole invendibili perfino sul mercato dei dizionari della poesia. Le parole del poema non esistono e non servono a nulla, o piuttosto servono al nulla che fa che le cose esistano
quando a volte parliamo con parole che non si vendono. La nostra bocca sparisce nel bacio della piccola neve che circonda gli uccelli. Il poema che si fa con le parole che si vendono cessa di essere poema. Come vendere la notte? Come comprare la tua parola nel silenzio che mette all'asta il tuo amore tra noi? Come comprare gli uomini quando le parole non sono in vendita? Nous vendons les mots pour parler, mais seuls les mots qui ne se vendent pas sont des poèmes. Le poème a des mots invendables, même sur le marché des dictionnaires de la poésie. Les mots du poème n'existent pas et ne servent à rien, ou plutôt servent au rien qui fait que les choses existent, quand parfois nous parlons avec des mots qui ne se vendent pas. Notre bouche disparaît dans le baiser de la petite neige qui entoure les oiseaux. Le poème qui se fait avec les mots qui se vendent cesse d'être un poème. Comment vendre la nuit? Comment acheter ta parole dans le silence qui met aux enchères ton amour entre nous? Comment acheter des hommes quand les morts ne sont plus à vendre? Abbiamo da vendere solo la libertà, che non si vende, e nessuno vuole comprarcela. Allora in strada vogliamo darla a un passante che passa, e lui neppure la vuole. Ora che abbiamo deciso di non vendere niente, tutti si fermano per chiederci ciò che vendiamo. Dietro di noi la libertà ci tocca la spalla e ci accompagna quando andiamo via. Il suo scoppio di risa ci lascia monete per comprare tutto ciò che vogliamo e non vuole vendersi. Il riso delle nostre scelte è al prezzo della sua libertà. Nous n'avons à vendre que la liberté qui ne se vend pas. Et personne ne veut nous l'acheter. Alors dans la rue, nous voulons la donner à un passant qui passe, et celui-ci non plus ne la veut pas. Maintenant que nous avons décidé de ne rien vendre, tout s'arrête pour nous demander ce que nous vendons. Derrière nous, la liberté nous touche l'épaule et nous accompagne en partant. Son éclat de rire nous laisse des pièces pour acheter tout ce que nous voulons et qui ne veut pas se vendre. Le rire de nos décisions est au prix de sa liberté. Fois le nombre, 500 fois le vent qui tousse dans mon tuberculose, 500 fois la musique punk de la statue menhir assassinée, 500 anneaux dans les yeux, 500 anneaux dans le nez et les lèvres de la terre, 500 fois le silence, la main sur le cœur dans sa collection de cailloux, 500 millions d'années, 500 morts marchent sur la route, 500 morts portent leur tête dans les paniers, nous communions dans leurs colonnes blanches, nous mangeons dans les pommiers d'Orgozolo, 500 têtes de mort. 500 pommes avec des yeux, 500 hommes cloches ouvrent la terre, 500 milliards de voix chantent la résurrection des chiens, 500 îles greffées sur les pansements du rêve, 500 étages d'ascenseur vers les avions et les abattoirs, 500 galops, 500 vieilles cornes, 500 hommes vivants, 500 lunes de ciment tournent au-dessus de la lumière, 500
pied dans ma bouche, jusqu'à vomir des anges morts, 500 arbres qui ouvrent un sexe de cuivre, 500 mains tranchées, 500 dents dans 500 culs de chèvre, 500 cheveux d'Olzaï et de Tetti, 500 morceaux de verre, 500 soleils avortés, 500 gouttes de pluie dorment dans les larmes de la lumière, 500 photos, 500 chiens, 500 miroirs qui reculent la lumière, 500 soifs de lune, 500 dieux lèchent ta bouche en deux, en double de dieux, en 500 multiplications. Le revolver de Pasolini passe sur les yeux ouverts d'un chien appelé Dieu. Bim-bom, bim-bom, bim-bom dans le ventre de la vache de la lumière. Bim-bom, bim-bom dans les géométries des vengeances. Bim-bom, bim-bom pour les peignoirs d'Aristote. Bim-bom pour le calendrier rouge de Calamoulas. Bim-bom sur les pneus d'une bicyclette crucifiée. Bim-bom dans le vomi de plomb des fusils lumineux. Bim-bom pour l'étoile polaire cachée dans le ventre de la neige. Hey. Bim-bom pour des lunettes noires sur les chèvres de Barbaccia. La mort nous inonde de ces oiseaux de bouche. Sur le mur blanc, des mouches de fer se sont posées. Hier, les femmes ont décidé de la mort autour de la table. Celui qui portait la neige a été cassé sur la route, jambe par jambe, œil par œil, pied par pied. On a entendu sa voix qui mangeait des os de plâtre. Une photographie a pris des photos. Si ton Dieu ne t'exauce pas, change de Dieu. Les saints trempent la photo de leur sexe dans des bassines de bière. L'ombre a trouvé un cheval. Bim-bom! Femme tibia, en croix, vertèbre, cage thoracique, abritant des rats, géométrie de corbeaux et de mouettes. Les cloches de la pluie sonnent dans les cercles. La vieille lune pisse debout, puis plante sa corne dans un homme. Les bergers font travailler la lumière. L'occupant nous a forcés à établir la propriété privée de la terre. Si le ciel avait été plus bas, il l'aurait aussi séparé par des murs. La géographie sert à faire la guerre. Poisson échoué sur le sable. Fantôme rouge du KGB qui achète la viande de la mer. Poisson des pêcheurs de Christ. Barricade de barques interdisant les manœuvres de l'OTAN. Poissons pollués par les armes chimiques. Masques arrachés du visage. Araignées sur nos arteries centrales. Nos pierres parlent une langue que la police ne comprend pas. Les touristes pour inventer de nouveaux voyages, mouvements armés, de la métaphysique dans le mouvement d'un nuage. Université des transhumances, la lumière a un passeport nomade,
et une photo prise au hasard dans une rue d'Azuni. Signature d'une patte de chèvre, les étoiles dans la nuit, psychanalyse toute la terre, la lune qui coule vers l'extrême onction du blessé, perd ses pansements, les mouches parlent sur nous en nous racontant des histoires de communes. La forme de l'eau nous apparaît dans le bol ou la rivière, dans la flaque ou le creux de la main. La métaphysique de l'eau est notre soif. Une femme tire une charrette de cloche et porte sa tête comme une pomme parmi les mortes. Une femme serre 10 rats dans sa main. Les anges de la mort pleurent au-dessus de la mer. Lumière affamée entre les bouches. L'air a soif. Il faut traire les pierres. Une femme ramasse des yeux crevés. Misérere, misérere. Nous avons été excommuniés pour avoir porté un cordon ombilical dans un sachet sur la poitrine. Nous déposons un joug sous le lit comme un traversin pour les bœufs. Les mouches de l'amour pondent leurs œufs sur nos blessures. Nous écrivons un poème rouge sur un cahier rouge comme sur un drapeau. Je t'aime. La lumière est une théorie du langage sur la mort. Les publicités sont des imitations de poèmes créés par les flux de la finance. Faisons exploser les jouets de nos enfants les jours de fête. Non, une poésie de rêve, mais une poésie de réveil. Les baisers s'embrassent sans les visages qui les portent. Ne plus demander un seul mot aux vivants, ne plus demander un seul mot aux morts. Un ange fait l'amour avec la lumière. Une tête d'aube saisit la terre, sa bouche est une eau pleine de notre soif. Bim bom, bim bomba, bomba, bim bomba, bim bomba, bim bom. Bim bom, bim bomba, bim bomba. Pierre de Gramsci, dans l'analyse de l'intellectuel organique. Pierre de la voix de l'épante. Pierre de cendre. Pierre du Mistral Nuoro. Dans les mines de l'air, les mineurs trouvent des statues de sable qu'ils offrent à manger à la mer. Bim bom. Au nom du vent, bim bom. Au nom de l'eau, bim bom. Au nom du taureau, bim bom. Au nom de la chèvre, bim bom. Bim bom bamba, bim bom bamba, bim bom bamba. Nous labourons la terre avec des armes à répétition et des grenades. Bim bom bam, bim bom bam. L'éternité est fugitive. Bim bom bam, bim bom bam. Les étoiles se nettoient jusqu'au sang. Bim bom bam, bim bom bam. Quand on ne les regarde pas, bim bom bam, bim bom bam. Des oiseaux de ciment appellent au-dessus des bombes. Bim bom bam, bim bom bam, bim bom bam, bim bom bam, bim bom bam. Ça m'accueille. Bim bom bam, bim bom bam, bim bom bam. Thank you.